Опера искусствине кӑмӑллакансемшӗн чаплӑ уяв ҫывхарать. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ тӗнчери опера фестиваль иртет. Кӑҫалхипе 23-мӗш хут иртекен фестивале республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал пире мӗнпе савӑнтарӗ? Ун пирки театрта иртнӗ опера фестивалӗ умӗнхи пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи фестивале музыка тӗнчишӗн пӗлтерӗшлӗ икӗ паллӑ пулӑма халалланӑ. Пӗри СССР халӑх артисчӗ, пысӑк театрӑн солисчӗ, пирӗн ентешӗмӗр Максим Михайлов 120 ҫул тултарнипе, тепри итальянсен паллӑ композиторӗ Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Уяв ноябрӗн 22-мӗшӗнче «Отелло» опера премьерипе уҫӑлать. Ӑна пӗрремӗш хут Чӑвашра 1995 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Театр ушкӑнӗн илемлӗх ертӳҫи Ольга Нестерова палӑртнӑ тӑрӑх, куракансене вилӗмсӗр Шекспирӑн трагедийӗ чылай ҫӗнетнӗ улшӑнусемпе, артистсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерӗ. Ҫӗнӗ спектакле сцена ҫине кӑларма Чӑваш халӑх артисчӗ Владимир Красотин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ольга Нестерова тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская нумай вӑй хунӑ. Ку спектакльте театрӑн паллӑ солисчӗсем хӑйсен чаплӑ сассисемпе куракансене килентерӗҫ. Ноябрӗн 23-мӗшӗнче шкул ачисемпе студентсем валли «Отелло» оперӑна тепӗр хут кӑтартма палӑртнӑ. Вӗсем валли билетсене чылай йӳнӗрехпе сутаҫҫӗ. Фестиваль кунӗсем хаваслӑ та интереслӗ иртӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ кӑҫалхи уявра та паллӑ хӑнасене кӗтет иккен. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче «Риголетто» оперӑпа киленӗпӗр. Раҫҫей халӑх артисчӗсем Виктор Черноморцев тата Жанна Домбровская хӑйсен пултарулӑхӗпе оперӑна кӑмӑллакансене савӑнтарӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская каланӑ тӑрӑх, Аида кӑҫал сцена ҫине ҫӗнӗлӗхсемпе тухать. Артистсен ҫи-пуҫне, ташшисене тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне оперӑна балет ташӑ кӗртнӗ. Ноябрӗн 29-мӗшӗнче Травиата оперӑпа пире Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вера Баранова тата СССР халӑх артисчӗ Леонид Сметанниковпа паллаштарӗҫ. Фестиваль ноябрӗн 30-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.